So, wann das so is, genau. Schauen mer mal uffie. Die werren jetzt glei alle uff emol kommen, wenn ich do oben bin. Eure Seelen gehören mir. So, hammer. Schauen mer weiter. Wie viel Seelen gibt's eigentlich zum Finden? 13. Vier hammer erst. Ich hab's. Oh. Da sin se schon wieder. Zwo da irgendwo. So, Stufen. Die Schwestern erwachen. Ich hab's. Ich hab's. So. Schleichen mer uns. Ich hab's. Ich hab's. Die Seele, die holen mer uns nachher. Jetzt glaub ich, hammer's nämlich schon. Oder? Da sin mer etwas zu kurz gesprungen. Jetzt. Und jetzt müsst jetzt normal, genau, unsere nächste Tätowierung geben. So, und jetzt sin mer feuerfester. Jetzt können mer durch die Lava laufen. Allerdings net in der Lava schwimmen. Eure Seelen gehören mir. Do geistert noch einer umenanner, is aber weg do. Hau bloß ab. So, jetzt gehn mer do umi. Oh. Die Schwestern erwachen. Gehören mir. Jetzt schauen mer mal do rein, wo's do hiegeht. Ach, das war ja der Schmarrn. Do müssen mer erst einmal das do. Und nochmal. Die Schwestern erwachen. Halt, die beschießen mich schon. Ich hab's. So, jetzt können mer do umi. So, jetzt dreihn mer das Ding mal rundum. So, do müsst die Seele sei, genau. Diese Seelen gehören mir. So, jetzt müssen mer das Ding wieder dreihn. Und zwar, dass mer do umikommen. Jetzert. Do unten is aa noch ene. Ach. Do ware ma schun mal. Oh, un wie kenne ma do uffie? So, ich glaab, do werre ma wahrscheinlich net umkomme. Tja, net ganz, awwer des is wurscht. Denn jetzt gehn ma. Jetzt gehn ma ins wüste Land. Komm schon, Angsthase! Denn unser sind viele. So, denn mit unserer neuen Fähigkeit kenne ma jetzt do unten entlang laffe. Jetzt halt bloß dei Maul. Oh, die sin überall. Do hammer ene. Eure Seelen gehören mir. Dunkle Seelen gehören mir. So, jetzt hammer do, wie viel hammer schun gesammelt? 10 von 13. Fehlen uns noch drei.